яхшы булырга. Biz bu hakda aytgaynik. Юк, һин әйттең, ә мин эшләнем. Ул бармаясак. Барасак. Клубтарга йөрергә әле ул бик яшь. Эш тап шунда ла инде. Шума һинең аклануың. Клубка яшерен инеү бу бик мөһим тәҗрибә. Кулга алыну да мөһим тәҗрибәме? Ихтимал. Мин һиңә ышанмайым. Тынла әле. Уны кулга алмаясактар, тотмаясактар. Уны тотмаясактар? Әлбиттә уны тотасактар. Юк. Минең кызыкаем бик акыллы бит ул. Һинең кызыкай, хәзер ул һинеке булып киттемени? Һинә караганда ул күбрәк минеке, надлыкаем. Һин уны тыңлата алмаясакһың. Мин талапсан була беләм. Әйе, әлбиттә. Ярай. Былай эшләйбез. Ярай, талапсанмы, Майк? Нимә? Һин ни эшләйһең? Бер нәмә лә. Һин түҙеп торғоһоҙ. Мин кызыкаемдың рәхәтләнеп күңел асасыгына инанырга теләйем. Күңел асасыгына? Һин уға бирә авырдай бердән бер нәмә аневризм. Беҙ нисек һөйләшә башланыҡ? Нимә? Һеҙ минең бында барыһын да ишетеп тороуымды беләһегеҙме ул? Ул әле генә? Башкортизation YouTube каналы өсөнгән һөнәрҙе башҡорт теленә Алһыу Шәрипова тәржемә итте. Ролдәрҙә Алһыу Шәрипова һәм Шамил Амангилдин уҡына.